Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor edde bidecór hóbor loiyóre házir óiyi. Foila sátot ziín Rohingya ókkol Arkanor bútore asé, ítarar uore Mog bagir torfóttun lagatar zulúm ottasari ókkol gorér, cisbis hári lofélai tarár kobza banai félaidde, iínor babote hoiyúm buli acá gorír. Bútidongor ziyán Neyakung asé, yíanottún Ruáingar zomin ókkol Mog bagiye kobza goríyoré héçe ekkada bazar banaiyé hoódde yíanoré zana giyé. Ar héçiyar Ruáinga ókkolor hotá mutabek ehón ziín bazar ekkada banar banaiyá óiye gái. Ar héndilla ziín zaga ókkol asé, iínoré Ruáinga ókkolor zaga zomin ziín asé, iínoré kobza goríyoré zentará girós asé, ítaráre ek thiañdda nodiyoré taráttun hári lofélaiyé dé héndilla zana giyé. Ar bazar hían bañdíbar cómmare héndilla ziín bazaror maré ekkada duanor gíra duan, ekkada duanollá buliyóre agottú tai ricúat hísafe 50 lák thiañ dóre Mog bagiré diya foijjé. Ehá 50 lák thiañ híin ekkada duanollá diyé dé no, bos bana duan kina faibollá buliyóre Mog bagiré diya foijjé buli hoiyóre hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Héndilla Ruáinga koumor cisbis ziín asé, iínoré Mog bagiye kobza goríyoré tarár héndilla códorir rasta banar, cúde bana Bútidongot no, Ongdóto héndilla óiye, baade héndilla Cokto, Mimbiya, Pokto, iínor mariyó homabadi Ruáinga asé dé iínor cisbis ókkoloré Mog bagir torfóttun hári lofélaidde héndilla becá-becí hóbor ókkol asé. Ar híinoré thiañ de fán goríyoré, 10 borat goríyoré, ek borat héndilla Ruáinga ókkoloré diyoré gal bon gorí féler, zentará gal meler ítaráre bon gorí zulúm gorér, ar thiañ ókkol usól gorédde yíanoré yó dahá za. Ar Arkanottún Bangladecór kemor maré duk tokolif bordac gorí nofari beca diya Ruáinga ókkol ehón bút loiyoré Malaysiar maré giyé. E Malaysiar maré héndilla Ruáinga ókkolor hélaf ziín noforoti hotá ókkol asé, hóraf manúic ziín asé, ítará siyasi faida ókkol hásil goríbollá buliyóre, héndilla Malaysiar maré lokfuk ziín Ruáinga asé, iín tái nofaribó, taráre decóttun bair gorí do, tarár zoriya dec borbad zargói, héndilla héndilla hate speech ókkol Malaysiar maré hoónor zoriya manúic ókkol becá-becí duk faibar sinta loiyoré. Zibá niki Malaysiar maré asé dé Meherum buli hoiyóre asé, ibár president Mister Zafar Alom ibár torfóttun ekkada statement niyalaiyé dé héçe, ziín hate speech ókkol, noforoti hotá ókkol hoór, iínoré Allar waste bon goró, ar híinor zoriya tarár family, tarár society, ar aibó dé generation, fura tuáñrar decór ziín society ókkol asé, iínor uore edda hótora aibó. Yíanolla bicí meherbani goríyoré añára ziañta táki fari dé hían norukíyo, añárar janor uore nokélaiyó, añárar iman, añárar izzot ziín asé, iínoré Allaye zendilla tuáñrare banaiyé, héndilla añáráre banaiyé. Ar uggúa insán óilotiyóre azad ar ekkuçilla izzot ar hók faiya, kintu Arkanor maré Ruáinga koumor uore genocide gorónor zoriya honókkada sára nofaiyóre Bangladecót ar Bormattún zulúm hái Ruáinga ókkol nizor janodda forba nogoríyoré Malaysiar sára loidé iínor kélaf anti-refugee, anti-Rohingya sentiment ziín niki asé, iínor zoriya dhoóñr ekkada Ruáinga ókkol mosibotot fori zaibói dé yíanolla buliyóre iínoré rukí do, hás goríyoré añára Malaysiar hókumot, ASEAN dec ókkol ar dóin ASEAN dec zedún niki asé, itarar bútore zedún refugee ókkol asé, itaráre hefazot goró, éçe bútore Ruáingga asé dé iínoré yó lagatar goró, ar diíne jinosaidor zulumottún bordac gorí nofariyóre endilla aiccé, aró lagatar Arkanor bútore asé dé Ruáingga iínoré yó Mogodda military miliyóre zulum ókkol gorér, ar eçé aiyóre sára loi dé itarár yó Mogodda military torfóttun zulumor cíkaror zoriya nizor jan basaiyóre honó dhílla sára loi dé itaráre duniyar lidar ókkolor torfóttun tuáñra powerful din asé, iínoré larái loiyóre honó ekkán cánti nofaibá, mabola hál goró, ar larái tíya goráiyóre bekosúr manúic ókkol moredde iínoré hefazot gora zouk, eén hoiyóre yó dorhás goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ehá, Bangladecór zibá niki Foreign Minister Doctor Kholilur Rahman asé, ibáre endilla UN General Assemblyr 81 lombóror president hísafe UN General Assemblyr statement ziín niki asé, iínottún president hísafe mokoror goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar endilla ziín niki UN General Assembly asé, ibár mare 197án foijjonto dec asé, éçe bútottun kessúre bair gorí doron zoriya 193án dece UN General Assembly mare ham ókkol gorér. Éçe bútore duiyán dec búçor mare tíyaiyé, Cyprus odda Bangladecór hás nomainda hísafe tará president olla buli tíyaiyé dé éçe Doctor Kholilur Rahman asé dé ibár torfóttun 99wá bút faiyé, ar zibá niki Cyprusor foreign minister asé, ibá 91 bút faiyé, bút bec faiyé dé hísafe Doctor Kholilur Rahmanoré goto hailla UN General Assembly 81 lombóror uggwá hísafe mokoror goijjé dé yiánoré yó endilla dahá giyé, ar duniya tíyattún híbare congratulate goijjé. Hás goríyoré Bangladecór Prime Minister zibá niki asé ibár torfóttun, ar endilla Bangladecór diplomacy ar duniyar muúntu ekkán namor uore uçí aiccé dé yiánolla buliyóre Bangladecór Prime Minister Tarikur Rahmanor torfóttun congratulate goijjé, ar OICr torfóttun, European Unionor torfóttun, Americar torfóttun endilla congratulate goijjé dé yiánoré yó dahá giyé. Ehá 81 lombóror zibá niki UN General Assemblyr solibó, híbar mare 193án decóre úsong goríbo dé, híba óilde Bangladecór Foreign Minister Doctor Kholilur Rahman. Yiánolla buliyóre yián ekkán Bangladecór diplomatic rastar mare ekkán kamiyabi dé yiánoré yó dahá za. Baade endilla ziín Bangladecór border ar Bangladecór mare ziín Ruáingga ókkol sára loiyé, itaráre nizor decór mare wapes furafuri hók di izzotor sáte, hefazotor sáte wapes foóñsai dibar Bangladecór asól strategy buli hoiyóre hoór. Kintu Ruáinggar mamela international forumor mare hás goríyoré aró muúmikká zaibar asé, kintu mamela hál óibar rasta yó hom dahá zar. Abar ziín Mog ókkol asé, hítara daháti gorédde gorér. Arkanor zominor mare tarár gáñthi ókkol mozbut banaibólla buliyóre Bangladecóttun zuro surot sáte endilla simit ókkol fargarar, ar híinor thiañr bodola ziín tablet ókkol asé, iínoré Bangladecór mare fargarar. Endilla Bangladecóttun kessú simit ókkol fargarar de héndilla buth diyanore Bangladecór Coast Guardor torfottún dóijje de yiánor yó hóbor mutabek zana giyé. Ar Arkanor uzu 1700 boska foijjonto simitor boska diyan buth loiyóre lizadde héçe, ziín niki Coast Guard asé ítara dóijje, ar héçe buth ola 20 zon dóijje buli hoiyór yó hoór. Ehá, ziyán niki céc meeting asé, yiánottún hoddúr dure endilla diyan buth zadde, ziínor ekka de MA2 ar ekka de Nissan 2 buli hoiyóre nam diya, e din yián endilla zadde héçe din Coast Guard asé, ítarattú andesa laiggé bar daiyóre dóri saik goijjé MA2 hoóde yiánottún 900 boska simit faiyé, Nissan 2 ziyán asé yiánottún 800 simit boska faiyé, kula hale 1700, ar din yián buçor mare 20 zon foijjonto surha mal açadde manúic faiyé buli hoiyé, ar taráre ehón fulicor gáñthir mare gosái diyé, kanuni torika loiyóre ekcon loibolla entezam gorér en hoiyóre Bangladecor BGBr torfóttun elan goijjé dé ettún zana giyé. Iín óilde Ruáingga ókkolor hóbor. Ehá din Amerikar de Iranor dormiyanir mare larái zibá niki asé, etodin tíya giyíl goi, goto hailla daijja raitta tará dini mikká arbar hámla gora gori óiye dé yiánor yó dahá giyé. Ehá ziín niki Amerika asé, itará ziyán Iranor ekka de Kisham diya ziyán niki asé, Kisham diyar mare hámla goijjé, hámla goronor zoriya kessú zaga ókkolor mare fori fúitte endilla hoiyóre yó elan goijjé. Ehá iínor juabor mare endilla Irane yó Kuwait ar Bahrainor mare asé dé Amerikar fous ókkolor uore mozbutir sáte drone odda mesail loi hámla goijjé dé yiánor yó hóbor mutabek zana giyé. Ehá ziín Kuwait odda Bahrain asé, itará añára air defense systemor activation on gorí diyé, ar citizen odda zedún niki ham gorí asé, itará hefazot tákibolla en hoiyóre yó elan goijjé. Ehá ziín Iranor torfóttun hámla goijjé, iínore félai no fare, ottú taiyóre Amerikar air defense systeme fúçai diyé, endilla hoiyóre yó hoódde dahá giyé. Ehá zibá niki Amerikar Secretary General Marco Rubio asé, ibáye hoódde Amerikaye Iranor hélaf zedún sódorir sanction ókkol maijjé, iín alga nogoríbo, ziyán Hormuz doriya asé, yián kúli donor mare honó sódorir azadi Iranor uore nodibo, don mani Amerikaye Iranor átor mare surrender goijjé fán óibo, en hoiyóre yó hoór, zetodin foijjonto uranium sáf goré dé cis bis ókkol asé, iínore gosái node etodin foijjonto. Ehá ziyán niki Amerikar sair thala ola, ziyán niki head office, headquarter Bahrainor mare asé, yiánor mare zobordost Iranor torfóttun hámla goijjé hoódde yiánor yó zana giyé. Ehá ziín niki hámla goijjé, iín noforé en hoiyóre Amerikar torfóttun inkar gorédde dahá zar. Ehá Lebanon odda Israilor dormiyanir mare sair lomboror zibá niki boiçók asé, ibáre Amerikar mare aijja endilla soler, ar sair lomboror boiçók híbattún laráire tíya goráibolla entezam gorér, en hoiyóre yó hoór. Ehá endilla fúañti fúañti laráire tíya goráibolla hoilé yó, ziyán niki Lebanonor Buruj Shimali buli hoiyóre asé, baade Iba, baade Tibnin, e tiniyánor mare Israile felein loi zai hámla goronor zoriya fañs zon manúic cóhid óiye, ere bútore uggúa gura fua ar 45 zon foijjonto zohóm óiye hoódde yiánore Lebanonor hóbor mutabek zana giyé. Ehá zibá niki Amerikar Treasury Department asé, ibár torfóttun aró agor sanction maijjé dé híinore tulí noloiyum, noiya uggúa sanction Iranor hélaf maijjé, ziínot cryptocurrency ziyán niki asé, iínore exchange goré dé ziín eggúa asset platform asé, digital platform, iínore target gorí sanction maijjé dé yiánor yó dahá giyé, yáni online or mare besa kina ziín asé, iínore Iranor Amerikaye bondic lagai diyé. Ehá zibá niki CENTCOM asé, yáni United States Military Central Command, zibá Iranor mare hámla goríbolla dá ar Middle East or mare hefazot goríbar zimmadari loiyé dé Amerikar zibá niki CENTCOM buli hoiyóre asé, itarar torfóttun hoódde añára Iranoré hámla goijjí dé iín nizoré nize hefazot goríbar entezam hísabe, juabdari hísabe goijjé de, din Iranor kissán diya asé, yiánor mare, ar endilla Iranor torfóttun hoekbar drone odda missile ókkol pablikor endilla jaáñsor mare hámla goijjé, ar añárar alliance ziín niki Kuwait ar Bahrainor mare hámla ókkol goijjé de, yiánor juab mare maijjé de, endilla hoiyóre yó elan goijjé de, yiánoré zanai. Amerikar president Donald Trump e hoódde, ziín Iran odda Amerikar dormiyani mare negotiationor hotábattára nohoódde, taalukat siri giyé de 3 din óiye buli hoi media ókkole hoódde, iínor mare Donald Trump e hoódde, no, añára razinama goríbar hotábattára lagatar soler, joldittú joldi loraire tíya goráibar hotá solibó, endilla hoiyóre yó hoódde daházar. Ar endilla Lebanonor mare diba razinama asé, ibare lagatar hoóat tágile yó Israile lagatar